يا أولادي ولما وصلنا إلى بيت الحبيب علي العلوي خرج في بضة وسنه 105 سنين خرج يتلقانا إلى تحت البيت وشل خروج دوابنا على كتفه وأردنا ألا نمكنه من ذلك فأبى وقال أنتم ضيفاني في بيتي وإذا أراد أحد أن يدخل الخلاء قام وملأ الأبارك بيده فقلت له ما يصلح هذا قال خلينا على قياسي وحج 30 حجة على قدمه وكلها له إلا حجة واحدة لأمه وقال جلست عند جدي محمد صلى الله عليه وسلم 6 أشهر حتى استمعت به يقظة فلما قلت له بنزور الشيخ معروف قال أنا ما أخاطبه إلا من هنا فقلت له يا خير كلام وخرج بي إلى المحضرة في أسفل البيت وقال لي إذا جاء الخطب يجلس هنا والإمام يجلس هنا والأوتاد يجلس هنا والأبدال هنا وعدد أهل المراتب وقال شوف طريقتنا يا أهل الجذب ما هي تعيبة جم لي 50 سنة ما نمت فيها ليلا ولا نهارا وقال رضي الله عنه سيدنا الإمام الحبيب حسن بن أحمد العدروس من الرجال وكان يستمع بالنبي يقظة وله مرائي كشفية مع الحق جل وعلا ومع النبي صلى الله عليه وسلم حسن بن أحمد العدروس ما شاء الله أوله حسن ووسطه حسن وآخره حسن قال الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس أنا أسير إلى بور إلا لأجل حسن بن أحمد إن النبي صلى الله عليه وسلم عقد الأخوة في الله بيني وبين حسن بن أحمد العدروس في المدينة المنورة وثاني عقدناه بيني وبينه في بيتي في بور وذكر الحبيب علي أن الحبيب حسن بن أحمد قال له مرة في المدينة المنورة رأيت يقظة عمود من نور من الأرض إلى السماء ثم تشخصت منه صورته صلى الله عليه وسلم وكلمته وطلبت منه مطالب فقال لي إن شاء الله مطالبك كلها باتت إنما أنت خذ عن علي بن محمد الحبشي وأنا الحبيب عمر بن إدريس بن شهاب وعقد الأخوة بين أنت وإياه وقال جاهدوا أنفسكم في إحياء سير سلفكم والعمل بما عملوا والتخلق بما تخلقوا به من الأخلاق الحسنة إن بغيتوا تبلغون ما بلغوا وتنزلون ما نزلوا وتلحقون بهم والله يسلك بي وبكم طريق سهلة وتوصلون به إلى الله وتلحقون بسلفنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Bisa saya terjemahkan sedikit, insyaAllah mudah-mudahan mengambil barokah dari apa yang diucapkan dan dinasihatkan oleh beliau. Beliau berkata bahwa ketika aku sampai di kediaman Al-Habib Alawi Al-Kharid, Al-Habib Alawi Al-Kharid ini tinggal di daerah Doan, di salah satu kota namanya Butoh. Butoh itu masih menyimpan daripada khirgahnya bagi Mugaddam. Jadi khirgahnya bagaimana, seperti kofiahnya, jubahnya, ridaknya, kemudian tongkatnya bagi Mugaddam itu di Butoh. Jadi simpan oleh satu khaddam atau satu muhib dari bangsa Al-Amudi. Itu yang menyimpan dari mansibnya bangsa Al-Amudi. Kita tahu bangsa Al-Amudi kan dekat sekali. Imam Syekh Said bin Isa Al-Amudi ini dekat dengan bagi Mugaddam. Al-Habib Alawi Al-Kharid ini usianya hampir mendekati 105 tahun. Usianya 105 tahun usianya Al-Habib Alawi Al-Kharid ini. Pada satu kali waktu ketika aku sampai di Butoh, di tempat Al-Habib Alawi Al-Kharid ini, ketika aku akan singgah di tempat itu, ketika itu usia Al-Habib Ali masih 30 tahun atau 35 tahun. Beliau Al-Habib Alawi Al-Kharid ini keluar daripada rumahnya, usia 105 ini, keluar daripada rumahnya untuk menyambut tamunya. Wa khalla khuruj dawabina ala katifih, lalu mengambil barang-barang yang kami bawa ini, dipikul sendiri di pundaknya. Nah, lalu Al-Habib Ali mengatakan wa aradna alla numakkinahu fi dzalik fa abah. Habib Ali mengatakan jangan Habib Ali, biar kami yang bawa yang masih muda ini, tidak mau dia. Kalau itu yang bawa lebih baik itu yang pulang. Anak yang akan bawa sendiri dan anak akan menata tempat di mana kau singgah di tempatku di daerah Bullah ini. Wa qala antum dhifani fi baiti. Engkau ini tamu di rumahku. Wa idza arada ahad an yadkhul al-khala' qama wa mala'a al-abari. Kalau ada seseorang yang ingin masuk ke kamar mandi, dia sendiri yang memenuhi bak mandinya.
dipenuhi sendiri bak mandinya, dengan tangannya dibersihkan itu kamar mandinya supaya tamunya datang ketika akan buang hajat atau dia mau mandi atau dia mau ambil air wudu itu dengan seksama secara enak. Faqultu lahu ma yaslu hadza qala khallina 'ala niyasi. Kata Habib Ali, enggak pantas. Kamu ini sudah tua Habib Alul Khalid, usianya sudah begitu lanjut. Alangkah baiknya kita-kita yang muda ini yang mestinya harus rewangi membantu kamu begini. Kata Habib Alul Khalid, enggak, khallana 'ala niyasi. Biarkan ini semua atas apa yang menjadi pikiranku. Aku ingin mengerjakan sendiri dengan tanganku. Enggak dibantu, ya, enggak juga kemudian dibantu oleh yang lain. Beliau sampai melakukan hajjah 30 hajjah ala gadami. Melakukan haji 30 kali haji dari Hadramut sampai Mekah dengan kakinya. Jalan dengan kakinya 30 kali haji. Ya. Wa kulluha lahu illa hajjah wahidah. Semua haji yang dia lakukan 30 haji itu dia niatkan untuk dirinya, hanya satu kali haji dia lakukan untuk ibunya. Karena ibunya sudah wafat. Itu wagala jelas tu indah jaddi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setashur hatta sama'tu bihi yaqadha. Beliau berkata, saya pernah datang ke Madinah, duduk di Madinah selama 6 bulan. Saya tidak akan pulang ke Budah ke Hadramut sebelum saya bertemu dengan Nabi dalam keadaan terjaga. Dalam keadaan saya bukan tidur, ya Allah, terjaga. Kemudian walamma qultu lahu banazur Syekh Ma'ruf qala ana ma ukhatibuhu illa min huna. Dikatakan bagaimana kalau kita ziarah Rasulullah saja ke Madinah di Hadrah Syarifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Al-Habib Alul Khalid, tidak, lebih baik ziarah Nabi Muhammad lewat rumahku ini. Syukurnya Al-Habib Ali di Madinah sana. Rasulullah sudah datang ke sini nanti. Rasulullah, aku berkhutbah dengan khitab dengan Rasulullah, berbincang-bincang dengan Rasulullah walau dalam kejauhan. Di masa itu seperti itu. Illa min huna. Fa qultu lahu ya khair kalam. Wa kharaja bi ila al-mahdharah fi asfalil bait wa qali idza ja'a al-kutub yadrisuna. Ketahuilah wahai anakku Ali bin Muhammad Al-Habsyi, banyak ulama, banyak kutub, banyak abdal wal autad yang datang ke rumahku ini. Kalau kutub yang datang ke rumahku ini duduknya di tempat ini. Kalau seorang dia imam besar, imam arif billah, duduknya di tempat ini. Datang seorang imam wali autad, duduknya di tempat ini. Yang abdal di sini, wali besar di sini, wali kecil di sini. Jadi rumah itu semuanya dipenuhi dengan para aulia di masa beliau masih hidup. Sampai Al-Habib kemudian menggelengkan kepala. Sungguh besar kau punya makam di mata Allah, di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Wa adat ahlul maratib wa qala syuf tariqatna ya ahlal jalab ma hi ta'ibah jam. Dia berkata bahwa kita punya jalan ini, wahai orang-orang yang ingin sampai kepada Allah taala, enggak capek sebetulnya. Tariqah Sadah Ba'alwi ini enggak memayahkan. Hanya saja kita ini diminta untuk talaqi dengan seorang yang alim, duduk dengan mereka, ngalap berkah, kemudian cinta dengan mereka, memandang mereka dengan bi'aini ta'dhim. Nazrah bi'ainil wid tuslihil fi'lal mashin. Ya Bu Ali Syekh birrijali bigabrak hafin ahlil amanah wal huda nuwab khairil mursalin alwi wa ikhwanu wa man fi dhalika as-saff ats-tsakhil. Dikatakan seperti itu. Kemudian beliau berkata, Al-Habib Alwi ini li 50 sanah ma nimtu fiha lailan wa la nahara. Selama 50 tahun aku tidak pernah istirahat tidur berebah begini selama 50 tahun, enggak siang enggak malam. Bagaimana tidurnya? Tidurnya dalam keadaan hafwah. Hanya tidur duduk begini sebentar, dia bangun. Lalu ambil wudu dan kemudian dia ibadah kepada Allah. Lalu di masa itu juga ada seorang yang bernama Al-Habib Hasan bin Ahmad Al-Idrus minar rijal. Min rijalillahi ta'ala, minal ulama besar. Beliau wakana yastami' bin Nabi Yagawah. Selalu bertemu dengan Nabi dalam keadaan terjaga, tidak tidur. Beliau punya mara'i kasyfiyah ma'al haq jalla wa'ala. Beliau ini kalau berdoa kepada Allah Ta'ala, hingga sampai kemudian beliau tersenyum kepada Allah. Kalau berdoa kepada Allah, dia senyum, ketawa, sampai terbahak-bahak ketawa. Habib Ali bertanya, kenapa kau berkata? Tidak, saya bercanda dengan Allah. Apa candamu dengan Allah? Aku kalau berkata kepada Allah dengan doaku, Ya Rabbu. Lalu Allah menjawab, Ya Hasanu. Katanya, kalau aku manggil Tuhanku dengan sebutan Ya Rabbu, bukan Ya Rabbi, bukan Ya Rabbana, tapi Ya Rabbu, dengan candaan. Lalu Allah menjawabnya dengan sebutan Ya Hasanu, katanya Allah Subhanahu wa taala. Hingga aku tersenyum dengan panggilan Allah itu. Dia sering punya hubungan dengan Allah Ta'ala dengan begitu kuat, begitu pula dengan Nabi. Wa ma'an Nabi SAW. Hasan bin Ahmad Al-Idrus, Masya Allah, kata Habib Ali. Awaluhu Hasan, wa wasatuhu Hasan, wa akhiruhu Hasan. Habib Hasan ini dari mulai awal sampai akhir, dari mulai kecil sampai dia meninggal, semuanya kebaikan.
perbuatan baik, nggak pernah lihat maksiat, nggak pernah lihat yang mungkarat, hatta makruh pun nggak pernah hamam. Wala hamamtu makruhan qat. Saya tidak pernah terbesit di hati saya untuk melakukan perbuatan makruh, apalagi haram. Awaluhu hasan, wa wasatuhu hasan, wa akhiruhu hasan. Lalu kemudian disebutkan bahwa pernah satu kali waktu Rasulullah SAW ini mengakadkan akad ukhuwah, mengikat hubungan persaudaraan antara Al-Habib Ali dengan Al-Habib Hasan bin Ahmad Al-Idrusi di Madinatul Munawwarah. Yang kedua kali diakadkan oleh Nabi di Bor. Di Bor itu di daerahnya Al-Habib Hasan bin Ahmad Al-Idrus di Hadramut. Satu kali waktu zakara Al-Habib Ali anna Al-Habib Hasan lahu marra bil Madinatul Munawwarah qala ra'aitu yabghah amud min nur minal ardi ila sama. Satu kali waktu ketika aku datang ke Madinah, aku melihat ada sosok cahaya yang menjulang dari bumi sampai langit. Sosok cahaya menjulang dari bumi sampai langit. Cahaya itu sampai meninggi hingga sampai ke atas langit sana, kata Al-Habib Hasan bercerita kepada Habib Ali. Tsumma tashakhasat minhu suratuhu sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba sosok cahaya itu berubah menjadi satu sosok yang orang yang wajahnya ganteng, indah, mempesona dan menawan. Dan aku bertanya, siapa engkau? Aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bertemu dengan Nabi dalam keadaan seperti itu. Al-Habib Hasan bin Ahmad Al-Idrus. Sampai dikatakan Masya Allah, matalibak kullaha batatin. Dikatakan oleh beliau, wa kalamtuhu wa talabtu minhu matalib. Aku berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku minta satu permintaan. Aku minta satu harapan, cita-citaku agar kau kabulkan. Kata Rasulullah, insya Allah matalibak kullaha batatin. Kau punya perbuatan, kau punya harapan, kau punya cita-cita, kau punya permintaan, semuanya akan disempurnakan dan akan sempurna di mata Allah. Innama anta khudh an Ali bin Muhammad Al-Habsyi wa an Umar bin Idrus bin Syahad. Coba sekarang kau ambil dari dua orang ini. Ini orang besar, Ali bin Muhammad wal Habib Umar bin Idrus bin Syahabuddin. Lalu diukhuwahkan oleh Rasulullah kepada Al Habib Umar bin Idrus bin Syahad dan Habib Ali Habsyi. Lalu kemudian beliau berkata, jahidu anfusakum ala ahya siyar salafikum. Hidupkan kembali sirah perjalanannya orang-orang tua kalian. Maulid, haul, tahlil, jalsah rohah. Hidupkan kembali gitu. Ma'amilu wa takhallaqu bi akhlaqin hasanah. Berakhlaklah, beradablah seperti adab dan akhlaknya para salafin salihin. In baghaitu tablughun ma balaghu wa tanzilun ma nazalu wa talhaquna bihim. Jika kita nanti di akhirat ingin bersama dengan mereka, paling tidak 1/4 apa yang pernah mereka perbuat lakukan. Nah, adab yang mereka perbuat lakukan, kita contoh, kita teladani. Wallahu yusluku bi wa bikum tariqan sahalallahu tusilu ilaihi wa tulhiquna bi salafina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita meniru akhlaknya mereka, insyaallah Allah akan menyusulkan kita dengan Rasulullah, menyusulkan kita dengan para salaf sadah ba'alawi, amin ya rabbal alamin, bersama dengan beliau-beliau. Saya teringat ceritanya Al-Habib Al-Kharid ini, saya ingat dengan Habib Ali ini. Subhanallah, dengan begitu gigihnya, istiqamahnya, di mana ada maulid, di mana ada majlis, di mana ada hall, di mana ada perkumpulan kebaikan, selalu beliau hadir. Sampai-sampai kita yang muda-muda ini merasa, apa artinya kita yang muda ini punya kekuatan dibandingkan orang-orang seperti beliau. Ternyata beliau jauh lebih kuat dan jauh rasanya lebih muda daripada kita yang lebih muda. Itu karena apa? Karena gigihnya, entah mungkin karena nadhrah dari gurunya, pandangan dari gurunya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Bil-Faqih, dipandang langsung dengan matanya, dengan cintanya, dengan dia punya salaman dengan tangan gurunya, dengan mengambil berkah dari mereka-mereka para syiban, sehingga Allah berikan kekuatan lebih daripada kita. Semoga Allah Ta'ala mudah-mudahan menyusulkan bersama dengan beliau-beliau dalam kekuatan beramal, kekuatan dalam menjalankan taat kepada Allah Ta'ala, dan Allah panjangkan usia beliau insyaAllah yang masih hidup ini dari kalangan syibanana wa sulahana wa awliya'ana wa insyaAllah wa ulama'ana dalam keadaan sehat wal afiyah fi ta'atillah wa ta'ati rasulih. Dan kita dijaga oleh Allah Ta'ala untuk selalu cinta kepada mereka, meneladani akhlaknya mereka, langkah seperti langkahnya mereka, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum.